Türkiye ile Azerbaycan arasında yeni bir doğalgaz boru hattı kuruluyor. Iğdır-Nahçıvan arasında kurulacak hatla Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin doğalgaz ihtiyacı karşılanacak. Mutabakat zaptıyla Türkiye ile Azerbaycan devlet olarak bu alandaki işbirliğine her türlü desteği vermeyi taahhüt edecek. Projenin hayata geçirilmesi için BOTAŞ ve SOKAR yetkili kılınacak. Projeyle 500 bin nüfusa sahip Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin yıllık yarım milyar metreküp doğalgaz ihtiyacı karşılanmış olacak. Bu projeyle Bakü-Tiflis-Ceyhan, Bakü-Tiflis-Erzurum ve TANAP doğalgaz hatlarından sonra Türkiye ile Azerbaycan arasında yeni bir hat kurulmuş olacak.